Uliano jotono ni khani mazamate jeba ya faro sing tini ni utama kamu khananai solantia mathe basijan chapter 7 verse 21 te 24 ni simi 27 no aro subrai sai tongo subrai hne jotto boro bono ringi tongnai rok mathangja lak ba kateni hawa habi mangalak ni bosamani aro bosawo afakateni musudi tongnai borok simise kateni hawa habi mannai hnai tabuk akaitor afakaitoni muchungmani ba bojenai mati tongmani atom tamo baba hai sing saimono jisukiso singjar tonglang pruwo bo kachen mustu sibje tonglang siwo bo bini mustu tonglang liya je subra jisukiso tonglang mono sungsaro sing atom to ise sungsaro tongnani nango ingke simise sing afakateni hawa habi manno pia amnoti tongnani thangangge sing kabangma sungsarni naharmung abono yakarnani nango sing sungsarni doktor thobe kubuljak anbagi sing tini akatuni musumati tongimainya sing sumsok khai tongo ngiaro tebo sauji sukisto je akatoni tom banai monoti tongnai rok borok bangkai holong sako nok tangma hai sing saimon holong sako nok tangma rok bangkai nok rak bo nawarwati haipono baya abahna sini poitobo rak thai klayo abase sukisto saw sing tabuk nasingmani molo habjak sini Catholic mo thawo resentao nasingma molo sing saksakno sunnani nango ang bujona sigija an takhu bhunu na sigija ang jisukistono subrai hni ringai bin logi rikthari tong na kubi khabera sugui poitoflai sugui ja sing subrai jisukistono subrai hni bono rikthari tong sing abro manani nango pia subrai jisukistono tini saitongo kubangma borok subrai hni ringai tongnai rok jotom thangjak lakhnai abani sumutini singsaro kubangma borok bono subrai hni sing bono tei lobui tong bono suri tong bono sani tong haipono subrai jisukisto saw bebang muthangja kala sabrok sim thangani kangkai je borok kaitor nai mati tongnai rok kaitini musumati tongnai rok simse kaitoni hawa habi mannai ba muthangjakni hini samani se asono kaitor lokjap thon hambai